Mba'éichapa péina ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi ha'éva Guarani ñane ñe'ẽ ko'ápe Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive. Ko'ág̃a peteĩ tembiapo omoakãva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ha oñe'ẽ peẽme hérape David Galeano Olivera. Ñaime peteĩ ára guasúpe, ára neporãmbajepéva, ára imarangatúva ha'éva Tupãsy Ka'akupe ára. Ha upéva rehe rombojo'ajo'a peẽme ore maitei horyvéva ha roipota opavavetéva pehasa peteĩ ára ijojaha'ỹva, mborayhupópe, vy'ápe, jekupytýpe ha po'a reheve. Péango pe temiandu roguerekóva ha jepiveguáicha romyasãiva Puhoe Sãso rupive roipotágui og̃uahẽ peteĩ teĩvape ha opavavetévape, jaikóva ko ñane retãme ha ñane retãygua avei oikóva ambue tetã rehe. Muy buen día a los amigos, a los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Estamos iniciando nuestro programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ de cada sábado, de 6:30 a 7:30, aquí por Radio Libre 1200 AM. Hoy es el sábado 8 de diciembre, Día de la Virgen de Caacupé. Son exactamente las 6 de la mañana, 33 minutos. Poteĩ aravo, mbohapypa mbohapy aravo'i. Les deseamos a todos, como siempre, una feliz jornada en esta fecha tan especial en que recordamos a la Virgen, a la Inmaculada Concepción, a la Virgen María en su denominación de Virgen de los Milagros de Caacupé. Muchísima gente concurrió y sigue concurriendo. En este momento se está desarrollando la misa central con la presencia del señor presidente de la República, de las autoridades nacionales y una impresionante cantidad de devotos, de fieles que se han llegado hasta la ciudad de Caacupé, la capital espiritual del Paraguay. Péicha ha'ehaguéicha peẽme ñamoñepyrũ ko árape ñane rembiapo ha peteĩ mba'e iporãva peichahápe ñamombe'u hetaiterei tapicha ijatyha hína táva Ka'akupépe ohecharamo hag̃ua, omomba'eguasu hag̃ua, ha'e o'aguyjeveme'ẽ hag̃ua avei Tupãsy Ka'akupépe. Oĩ mitã, oĩ mitãrusu, kakuaáva, ig̃uaig̃uíva, itujáva, opavetéva. Ha tenondépe oĩ avei ñane retã ruvicha ha'éva presidente de la República, Mario Abdo Benítez, ha hendive ambue mburuvichakuéra, jahecha pa'ikuéra, avei Tupã rembiguái ha'éva religiosas. Heta jaguereko pépe ko'ag̃aitéramo hína oñemotenonde oñemboguatáma pe ñembo'eguasu ha peichahápe ko ára pukukue javeve, upéicharamo ñañandúta pe mba'eguasuete oguerúva opavetévape Tupãsy Ka'akupe ára. Jaikuaaháichango péa ha'ehína pe vy'aguasu tuichavéva oĩva cristiano católico rekópe ko ñane retãme ha jaikuaaháicha avei heta oĩ ñane retãme ohecharamóva, omomba'eguasúva, akóinte oñepomoĩva ha oaguyjeveme'ẽva Tupãsy Ka'akupépe. Jahecha kuehe ára guive, péina ko voi ko ára ko'ẽme ha ko'ag̃aite hetaiterei tapicha oguatáva ha og̃uahẽva Paraguaýguio ha avei umi oúva hína Pirivevýiguio ha ha'ehaguéichakuri peẽme oñemboja peteĩteĩva oguatahápe ha og̃uahẽvo Ka'akupépe oñemoĩ pe Tupãsy Ka'akupe renondépe ha oaguyjeveme'ẽ mba'e guasuete ojapova'ekue rehe hekovepekuéra. Oĩ umi apytépe jaikuaaháicha heta ñande rapicha hasykatúva ha okuera jeýva, oĩ ñande rapicha imboriahúva, ohasa asýva ha omba'ejeruréva hi'upyrã ha ára iporãvéva rehe. Oĩ avei umi apytépe mitãrusu, mitãkuña ohóva oaguyjeveme'ẽ ohasahague rehe, itenondevehague rehe iñemoarandúpe. Ha péicha heta oĩ oñemondéva Tupãsy Ka'akupéicha térã oipurúva umi sa'y. Sa'y he'ise color oipurúva Tupãsy Ka'akupe oñemonde ha péicha oguata oho og̃uahẽ meve tupão Ka'akupépe. Oĩ og̃uahẽva oñesũháme, oĩ ogueraháva kurusu ijape rehe, opaichagua tapicha ha pépe og̃uahẽva ahechákuri oje'i ojogua pe tataindy, oho omyendy, oñembo'e ha opytáma pe okarusu, okarusu he'ise plaza, plaza jere rehe opytu'u'imi ha oha'arõkuri ko aravo ko'ág̃a jahechahína avare Ricardo Valenzuela-pe omotenondéva tupão Ka'akupepegua oñepyrũ ajépa pe iñe'ẽmondo. Ha upéva rehe ko'ápe Puhoe Sãso Radio Libre guive avei péicha romoirũ hína ko ára guasuete ha'éva Tupãsy Ka'akupe ára. La recordación del Día de la Virgen de Caacupé cada 8 de diciembre se constituye en una celebración, en una fiesta religiosa de carácter nacional, de que la cantidad de gente que concurre a la misa, esta en particular que en este momento se está desarrollando, es extraordinariamente numerosa, multitudinaria. La plaza que se encuentra frente a la basílica y sus alrededores están repletas de gente que han llegado de distintos puntos de la geografía nacional. Obviamente los que estamos en la zona de Asunción y sus alrededores somos testigos, fuimos testigos ayer y testigos hoy todavía. Yo ahora viniendo a la radio he visto a mucha gente caminando en la zona de San Lorenzo, Capiatá, gente que está yendo y obviamente la cantidad impresionante de gente que ya llegó y que en este momento está participando de la celebración eucarística central, de la misa central de esta fecha. Y el Monseñor Ricardo Valenzuela, obispo de la diócesis de Caacupé, en este caso está celebrando la misma ante la concurrencia de autoridades nacionales y de muchísima gente que, como decía, procede de todo el país. Yo he visto el jueves pasado a mucha gente que llegaba desde la zona de Piribebuy hacia Caacupé, algunos de a pie, otros con sus respectivos vehículos, mucha gente en bicicleta. También hay que siempre rescatar y en este caso reconocer la organización de, en este caso, las autoridades de la comuna de Caacupé, de la propia gobernación, del obispado de Caacupé, ya que a lo largo del camino uno puede observar la presencia de gente de la seguridad, también muy importante, baños públicos, servicio de agua, servicios médicos, ambulancias, que obviamente para una celebración con las características que tiene el Día de la Virgen de Caacupé requieren. En este caso concreto, yo insisto mucho, de todas las fiestas religiosas, obviamente estamos hablando de la más grande, de la más concurrida, y que en este caso también requiere por consiguiente una organización muy especial, como de hecho se da cada año la recordación del Día de la Virgen de Caacupé. Ha peteĩ mba'e upéicharamo roñepyrũnte ko ore rembiapo oremandu'aséva opavetépe. Ajépa heta ñande rapicha oñembosako'íma voi kuri ou hag̃ua aremíma ha péina ko'ág̃a og̃uahẽ mbeguekatúpe oho ha ha'e haguéicha peẽme pépe oĩ og̃uahẽma va'ekue kuehe, kuehe pyhare, ko ára ko'ẽme ha rohecha gueteri upépe heta ogueraháva pe piri térã ojoguáva piri oñenoimi, oĩ og̃uahẽva pe tupaópe oñembo'eimi ha upéi katu katuetei ohasa hikuái pe tenda guasuete ha'éva avei pe ykua ojehohápe oĩ tapichápe pe ombyatýva pe y ombohyrúva ha oguerúva hógape ha upekuéra avei ojovahéi térã hoy'u'imi upépe ja'eháichango umi mba'e oike mbaretépe ñande jeroviápe ha ndaiporiguasúi ko ñane retãme ndoikuaáiva ko'ã mba'e amombe'úva hína. Péva pe ymaitégui ojejapóva ha peichahápe ohechaukáva ha'ehaguéicha angete pe jerovia oĩva ñane retãme Tupãsy Ka'akupe rehe. Pévango pe tenda oĩva hína namombyrýi pe Tupão Guasúgui, pe ojehoha jepi pe ykua oĩháme. Ha pépe hysýi ojoapykuéri oñemoĩ ñande rapichakuéra ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ pe y oĩháme ha ha'ehaguéicha pépe peẽme oñemboja, ombyaty, ojovahe'imi oñembopiro'y ha pe ijykérente oĩ jeýma pe ambue tupão, pe tupãomi, pe tupão tujavéva, pépe oike jey hikuái hetave oñembo'éva. Ha avei peteĩ mba'e akóinte ojehecharamóva pe tupão guasúpe, pe basílica-pe oñembohérava térã pe michĩvéva pe ykua oĩháme pe tupão'ípe, pe mba'e guasuete avei ojejapóva ha'éva hína pe pesebre, ha pépe oĩ oñembojáva, oñembo'e jeýva, omyendýva tataindy ha omba'ejeruréva, oĩ ohóva apytépe ohepyme'ẽva ha oaguyjeveme'ẽva ha oĩ jey peichahápe omba'ejerure jeýva. Ha umi omba'ejeruréva he'i jeýme katuete Tupãsýme aipota chepytyvõ kóva térã amóvape ha che aju jeýta ne rendápe pe ary oúvape. Péicha meme heta hendápe jajuhúta ñande rapicha, péicha ojapóva avei ha akóinte oñembojáva ko'a ko árape Ka'akupépe omomba'eguasu hag̃ua, ohecharamo hag̃ua Tupãsy Ka'akupépe. Mba'e guasuete upéicharamo jaguerekóva ñane retãme ha ko árape ápe Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive avei ore romomba'eguasúva, rohecharamóva ha romombe'úva peẽme. Ko'ag̃aitéramo ha'ehaguéicha peẽme avare guasu Ricardo Valenzuela oñe'ẽmondo hína opahavetéva ijatývape Tupão Ka'akupe okarusúpe. Ha péicha ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ko arapegua, oĩramo pende apytépe ore renoiséva, oñe'ẽséva kua ko mba'e guasuete rehe térã ambue mba'e rehe, ikatu ore renói 50 90 87, 50 90 88, 50 90 89-pe. Térã ikatu pehai oréve 0972 43 96 42. Péva ha'ehína pe WhatsApp marandu ñambohasa hag̃ua Radio Libre-pe, Puhoe Sãsõme. Ha ikatu avei ore rendu ñandutípe, internet-pe, pépe peikeva'erã www.radiolibre.com.py-pe. Péva amombe'u peẽme ikatu hag̃uáicha jajokupytyve, ikatu hag̃uáicha ñaimeve ag̃ui ojohegui. Péicha ñamoñepyrũ ko árape ko ñane rembiapo ha Tupãsy Ka'akupe rérape ñahendúta peteĩ purahéi. Agradeciéndole también, como siempre, a nuestra querida compañera Claudia Inoue la puesta al aire de nuestro programa. Con esta canción emblemática de Ka'akupe vamos a empezar esta primera parte de nuestro programa.